Wah, kita yang ada. Leppaki mai. Hei. Woi. Eh, tapi boleh tu. Dia aga pole jokka-jokka ki bawang. Aga tu? De, biasa lah. Apa kaya? Aga tu? De, kelompok. Aga na? Engka tu. Apa ka? Aga tu? Gitu. Kalau apa laki-laki dalam kera? Aga ro? Aga tu. Apa ka ya? Apa ka? Aga tu? Tadi ni dah lo. Aga lo dibahas. Engka tu ha. Aduh. Aga nambo? Anu. Udah ki. Aga naro? Sibata, anta mata. Iya, sapi, sapi. Aga nabahas rombo? Anu, makkeda, itu tadi ada disaparaki anu. Aga na? Anu, asenna aro digandeng-gandengnge. Aga anu digandeng-gandeng mega moto. Ah, aro manre gami ladang. Ah, sapi. Amma macam mana tu utama ke sapi. Oh, aga na pale? Anu, aro digandeng-gandengnge na dakkatenni jarinna. Ko dia ni pelaminangnge. Weh, apa ka tu? Aga nambo? Aga si? Engka mero senretta. Dia aga? Dia apa jolo? Anakku anak makkeda toi. Anu, acci makkeda. Disuruh to taggere sappai. Oh, de pahang ya ero. Leno gerta to kita. Labo kok kelinga. Dia aga gerta ki pada aga nun. Semita menu mahala ka. Mahala ka. Labo ki. Kan ini dia begagi ya nah. Iya apa pele? Wah. Tema pi. Tema pi. Oh, janda aku tu pele taja. Bah. Ih. Gerana pa jolo. Janda jolo. Oh, iya. Bah, depa ga, depa ga sedih jolo. Iya. Nah, ketua aku ceddi dasar ngalping. Pura putus. Aga tu. Hai, Pak RT. Nawadi. Kusappa-sappa ku di bola, nah, ku pale kue. Boleh no di anu, belah peta. Depa. Anak agam me iya disuruh ku lo belah peta, melebih lo belah kejo-kejo we. Wih, kejo-kejo kan nama cantik mau apa he? Ah, cantik. Cantik. Jokka soleki bawang. Iya, iya lah. Mulai domi, kejo-kejo ye. Cantik mau apa he? Ini dia mulai isu. Dia mulai isu. Dia mulai isu. Hei. Awe, le dole dole. Donasi. Bagus ya. Depa di saparangan ada. RT. RT. Deh. Deh, sengi. Deh, nomor apa? Weh, aga namanya hari nomor rekang bantu ai. Sing aku di mana? Ih. Ih. Alfi. Alfi, medde maneng itu de atau se anak-anak dolo pengajar. Alfi. Alfi. Ya, Indo. Awe, oce wasa deh kita. Laki dalam ina, kalau pedaki. Ye. Iya, ina. Sini. Magaga ni tu, engkana diruntu. De gaga, Indo. Ih, nangolora toki sedding. Ko soal passolona gampang ni. Ko iya de gampang ni. Passolona gampang ni. Pappenrena baru isseng. Oh, itu ba, de tu gaga runtu, Indo. Ko engka mersi cocok anu na. Tak ngelo tu na ko jaga-jaga kele-kele, matinroseng. Peddi betul ini. Nah, de gaga, de gaga, Indo, urut. Oh, de gaga. Iya. Oh, iya, Pak, masih kalau mau beli deh. Iya. Majaku masih kalau lagi ni mah cewek ki. Nah, cerita maki tu sih. Iya, cerita maki tu deh. Nah, gosip sih gitu. Iya. Ah, ni apa gosip to? Nah, cocok ni di mama nu kayak. Iya, ni di mama, mama rempong. Iya, taman ni boleh na. Iya, Pak. Kali udah, Indo. Iya, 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 sini. Aja to, semua lewat tu aja nah. De to, Indo. Pura ni.